Wel, Alun Jones sy'n hawlio'n holl sylw ni nawr, a chi'n olygydd creadigol gyda Lolfa, ac i ddechrau, mae'n rhaid i ni eich llongyfarch chi. Mae yna dipyn o benwythnos o'ch blaen chi, ynddo? A hynny yng ngwyl Bedwen Lyfrau 2017, gwobr y cyfraniad arbennig, llongyfarchiadau aruthrol i chi. Diolch yn fawr. Fi'n teimlo chydig bach yn anghyffyrddus a gweud y gwir, ynddo e? Achos, dim ond i chi ystyried y peth, y rhai nofelwyr hyn sydd wedi ysgrifennu nofelau, nhw sydd wedi chwysu i greu nofelau, sef ni o nhw, neu'r rhai sydd wedi ysgrifennu cofiannau. Dim ond derbyn nhw dwi wedi wneud a cynnig y marn ac falle rhoi awgrymiadau. Felly dwi'n teimlo'n euog bod fi'n cael gwobr am wneud y fath beth. O, chymod be, fi'n siŵr os bys ni'n gofyn iddyn nhw heno, bys nhw'n gweud bod nhw'r un mor ddiolchgar i chi am y gwaith i chi yn wneud, achos dyna siwt mae nofel neu darn y waith yn dod yn rhywbeth arbennig. Mae pobl eisiau cael par arall o lyged arnyn nhw, ynddo se? Os beth sydd yn digwydd fel arfer, gan mai, fel wedys ti Rhodri, golygydd creadigol ydw i. Byddai'n hawdd iawn i fi fel athro Gymraeg fynd i chwilio am wallau a prawf ddarllen. Ond dwi yn tacluso chydig bach o'r Gymraeg. Ond yr hyn dwi'n geisio wneud ydy edrych ar nofel fel cyfanwaith a rhoi awgrymiadau i awdur. Wedyn, dwi'n licio i weld yn dewis rhai awgrymiadau, ond ddim y cwbl. Pe byddai yn derbyn y cwbl, byddai hwnna yn ormod o gyfrifoldeb arna i. Felly, rhyw greu partneriaeth dwi'n ceisio wneud gyda awduron. Chi wedi cyflawni siwr gymaint yn ystod eich gyrfa. Soniwch am rai o'r uchafbwyntiau i chi, a falle rhai o'r awduron adnabyddus di'n gwylwyr ni ddim yn gwybod. Wel, un uchafbwynt pendant ddigwyddodd, mynd nôl i 2005. Llyfr y flwyddyn. Ac pryd hynny, doedd ddim categoriau. Ac ar y restr fer, oedd 2 nofel dar Lolfa. Felly allai'r Lolfa ddim methu'r noson ono. Oedd Bethan Gwanas, hefyd roedd Angharad Elin Llwyd Morgan a Bethan Gwanas a Caryl Lewis, na chi. Wych, ydw. Enillodd Caryl gyda i nofel hi, Martha Jacashanco, a rwsyd o'n i'n methu a mynd i ecstasy gyda hi am y ffaith bod i wedi ennill, achos o'n i'n cydymdeimlo ar ddwy arall. Wrth gwrs, ie. A sôn am y Lolfa, wel wrth gwrs, Bedwen Lyfrau, mae'n Aberystwyth, mae'n mynd i fod yn benwythnos y hanner, achos mae parti mawr penblwydd y Lolfa yn hanner 100 oed. Ac mae'n dipyn o garreg filltir, ond diwy, chwarae teg. O, ydy. Mae'r hyn yma Robert wedi wneud, a i'r rhain o chi sydd wedi darllen i lyfrau, mae'n angredadwy wedi dechrau o ddim, dechrau drwy wneud posteri, a fel mae'r wasg wedi tyfu o gam i gam, nes bod i erbyn hyn yn cael ei chydnabod. Mae wedi cael ei chydnabod ariod i fod hi yn wasg radical, ac mae'n dal felly, neu dwi'n credu bydden ni yn cyhoeddi nofelau fel Llwyd Owen a Dewi Prysor. Achos i foi bach o Llanbimsent fel fi, oedd hi'n agoriad llyged i gael yr isfyd yma oedd Llwyd Owen yn ei ddisgrifio ar cam ddefnyddio alcohol, cam ddefnyddio cyffuriau yng nghanol Piteinied a yn rhan o'r heini. Fi'n meddwl bod e'n wych o beth bod chi'n derbyn y cyfraniad oes yma hefyd. Bedwen Lyfrau, beth arbennig wrth gwrs, ond ar achlysur mor arbennig a cyd-fynd gyda Phenblwydd y Lolfa, felly llongyfarchiadau mawr i chi eto. A joiwch. Diolch yn fawr. Joiwch y wobr a'r noson hefyd, nos Sadwrn. Llongyfarchiadau